Ad Astra Abyssosk.
Even the most unassuming ingredients can produce astounding flavor. But unlocking that potential takes a... Off to the freezer! An important part of cooking is making sure the ingredients absorb the flavors in the dish. To that end, a chef must be able to wield a knife with the same level of precision as a surgeon. Practice makes perfect. Know of any new orchestral pieces? I like to swap out the background music in the kitchen once in a while. It's a great way to find new inspiration. An important part of cooking is making sure the ingredients absorb the flavors in the dish. To that end, a chef must be able to wield a knife with the same level of precision as a surgeon. Practice makes perfect. Know of any new orchestral pieces? I like to swap out the background music in the kitchen once in a while. It's a great way to find new inspiration.
An important part of cooking is making sure the ingredients absorb the flavors in the dish. To that end, a chef must be able to wield a knife with the same level of precision as a surgeon. Practice makes perfect. Know of any new orchestral pieces? I like to swap out the background music in the kitchen once in a while. It's a great way to find new inspiration.
Worthless! Ad Astra Abyssosque. Welcome to the Adventurers Guild. Ad Astra. Thank you for completing. Yeah! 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 Huh! Yeah! Yeah! Huh! Yeah! Yeah! Let the show be. Lament! Boring! Worthless! Worthless! Useless! Yeah! I could get used to this.
Yeah. Huh. Yeah. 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 This is getting interesting. Let's dance. Llama, we're here. Huh? Llama, are you praying? I am indeed. For the moment I was born, my people exclaimed, "Behold, eyes like the moonlit tide, antlers like the crescent moon, and blood that glimmers silver as the moon's reflection." From as far back as I can remember, I was revered as the frost moon's emissary and the moontide maiden. The first words I ever learned were prayers to the frost moon. The first gestures, those of our sacred rites. Wow, that must have been tough. Back then, I didn't know any better. It all just seemed so natural. The Frost Moon Scion's bloodline has long since begun to run thin. Nowadays,
even those of us with antlers are few and far between, let alone those attuned to the power of Kuvaki. But I... Whoa! Your antlers are so pretty. They say it's an extraordinarily rare condition. Once in a century, if that. I am unusually sensitive to the moonlight, as well as to the Kuvaki's ebb and flow. As a child, I could barely sleep because of it. Oh no! It was that serious? To others, fluctuations in Kuvaki are something you easily get used to, like a gentle tide lapping away at the shore. But to me, that same tide is a towering tsunami, a surging swell crashing against me. Of course, as the years went by, I learned how to suppress my senses and my power, enough to keep it all from overwhelming me. But because of that, I also had to walk the path of concealment. Concealment? From the moment I was first taught to pray, my kin would point up to the night sky telling me, that Lama is the frost moon, the last of the moons, the sole surviving truth. But I would ask them in response, why? Why can't I feel anything from it at all? Later, I came to understand that they simply could not tell where the real tide was coming from. They couldn't sense it. The true moon beyond the sky's veil. The moon is false. I reached that conclusion long ago. But there was no one I could tell. Not a single soul. At least, not until now. Am I the one who's wrong? Is it the moon that is false, or my own senses? I asked myself such questions time and time again. Thank you. When you called yourself a descender, I had a feeling you might be able to confirm what I had always suspected. And now that you have, it's exactly as I imagined. I feel relieved. Oh, Paimon kinda gets why you couldn't tell anyone now. It's not easy to change people's minds on something they've believed for hundreds of years. That's what I meant by concealment. I knew too much, so I had no choice but to keep my people in the dark. Every prayer I offer feels like a lie to keep myself going. You've already met our Kutar, haven't you? Huh? When was that? And more importantly, when were you planning on telling Paimon? Ah, no wonder. What did you think of her?
exactly do you mean by up in the clouds? I understand what you mean. She is quite indifferent to the world outside herself. But I find it hard to hold that against her. Yes, it was shortly after the fall of the ancient moon's remnants. I asked her what the Frost Moon Scions meant to her, and why she left in the first place. Yeah? So, why did she? Perhaps it's better if you ask her yourselves. Things tend to get lost in translation when you speak on someone's behalf. What I can say for certain is this. Even when I had no one to confide in, I still had a family. I still had the Frost Moon Scions. But that girl, born beneath the moonlight, perhaps she's never felt she had either. The truth is, though, she might have had it all, if only the Frost Moon Scions hadn't let her down. The Frost Moon Scions now walk a path of error. They offer their prayers to a false moon, and to a goddess who can no longer answer them. I want to change all that. But with the Fatui closing in on us day by day, the Frost Moon Scions must stand united, now more than ever. I just need to wait for the right moment. Lady Lama! Lady Lama! Cappy? Has Cardina's condition deteriorated again? Traveler, Paimon, we'll have to continue this conversation later. We'll come too! Why? Did I do something wrong? I've been praying to the moon goddess every day. Why isn't she getting any better? Cappy, I need you to wait outside. I'm about to start her treatment. Is there anything we can do to help? Just don't be alarmed by what you're about to see. And please, don't let her mother see it. Shh. Please. Help me keep this a secret. She looks much better now. But, Lama, was that? A medicine prescribed by a local doctor. For ordinary people, my blood has the power to counteract any adverse reactions to Kuvaki.
So, now you know another of my little secrets. I had hoped to guide the Scions out of error before Kadena's illness reached this stage, but clearly, I was too late. My life is as hidden from sight as the far side of the moon. Yet people only look to the bright side for guidance. If the day ever came when the two sides were reversed, could they truly accept it? Hearing you say that puts my heart at ease. ฮัลโหลนม ครับผม Anything we can do to help the Frost Moon Scions? Just let us ชื่อ know. ผมกำลังฟาร์มไอ้นี่อยู่ Our แป๊บนึง priority right now is reclaiming our relic from the Fatui. But I now understand that the day I will tell everyone the truth is no longer far off. This is more than a fair price. Wow! Paimon would never have guessed Llama had all that bottled up inside. Hey! Watch your step! Oh! What's wrong? Oh, you scared Paimon. You scared me there too. Almost stepped right into one of my traps. A trap? นี่ทำอะไรนี่ Did you leave a trap เนื้อ somewhere เรื่อง like this? Well, it's not like this is a main path. And besides, we Frost Moon Scions would recognize it instantly. ฮัลโหลฮัลโหลร้องให้ได้ใหม่ยังพี่ You don't seem like you're with the Huh? Fatui, so... ร้องให้ได้ใหม่ยัง I'm telling you. อะไรนะ Lauma asked me to set ร้อง up ให้ได้ไหมยัง to keep the Fatui at bay. อะไรนะฟังไม่ถนัดงง Oh. HDMI ร้องยัง อ๋อ ต่อแล้วใช้ได้ใช้ได้สายนี้โอเค Up now. ไม่พังใช่ไหม ไม่พังไม่พัง หมายถึงผมไม่กระพริบนะโอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับลืม มันจะได้ยืดเข้าไปหน่อย ไม่งั้นมันตึงเกินวะของพี่อะ Sounds too, just like Llama. ไม่อันนี้ไม่มีปัญหา แสดงว่าเป็นที่สายจริงๆอ่ะแหละ Philomena? ใช่บอกโยนทิ้งไปเลย งั้นสายนะพี่ทิ้ง It's ไปแล้ว nothing.โอเค I was just wondering if any of this is really worth it. What do you mean? Our people. So many are stubborn, stuck in their ways, clinging to a truth they refuse to even question. Do they อิ่มแล้ว really deserve everything Oh, Lama'sอิ่มดิ doing for them? พี่ไม่อิ่มหรอ Well, มันเยอะมากเลยนะ yes, but ก็กินได้ even อีกอะ so, แต่ว่าก็กำลังดี I shouldn't be saying this. Just เจริญอาหารโทษ forget it, okay? Bye. เฮ้ยมี10 อัน Huh? Why did I say all that? Oh, really? Why am I still doing any of this? Either way, this will be my final night with the Frost Moon Scions. Wow, she sure took off fast. So, are we heading back to the flagship for a break or what? Wait, you're not thinking of visiting that damsel light up in Cloud Cuckoo Land, are you? Huh. Given who she is, pushing her won't get us anywhere. Hey, why don't we... Let's bring her something tasty. If she doesn't want to talk, we'll have to
Hey, no harm in trying. At the very least, it shows we're trying to be friendly. Let's see. How about Inef's 9.12 out of 10 berries and fried meat, the Frost Moon Scion's boon of the day, and one of your signature dishes. Your choice. Should be a good mix of meat and veggies. There's bound to be something she likes. Alright, food's packed and ready. This is the place, right? Why does it feel like we're going to visit a patient? Oh, no. Take this seriously, Paimon.มันจะสูงไปไหนเนี่ยไม่ใช่ตรงนี้เหรอ หืม ไม่ใช่ ผมกำลังจะเข้าไปผมยังหาทางเข้าไม่ได้เลย เข้าไปไหน อีเสาข้างในที่มันยังติดอยู่อ่ะ ภูเขาไฟอะเหรอ เออ มันมีทางเข้าอยู่มาเดี๋ยวตรงนี้เว้ยกำลังจะเข้าไป เจอแล้วบอกกันแล้วกัน Remind ได้ me. เลย Who are you again? คือ A different one floats by your side today. A different one? What's that even supposed to mean? Oh, here goes Paimon's perfect โอ้ย conversation. เฮียหลายอย่างเลยสัสไอ้โอ้ย Paimon is Paimon, and this is the Traveler. Oh, there you are. Between the two, I suppose you're cuter. Wait, what does she mean Paimon's less cute than that floaty thing? Columbina. What is it? What's your favorite kind of food? Is this a treat? โอ้โห ไอ้เฮียกูปีนจนภูเขาไฟระเบิดอ่ะ An offering. Let's go with treat. Anyway, this is all the Traveler's cooking, so please, help yourself. เอ้าจิบหาย Oh, that wasn't exactly a yes, but she didn't turn it down either. What could she be thinking? So, what do you want to ask? Hey, she's actually playing along. Quick, now's our shot. You know the moon in the sky isn't real, don't you? I know there is only one moon in the sky. It is simply that some can see it, and some cannot.
What does it mean to you? The missing prologue. What? Huh? What does that mean? Isn't she going to explain herself? Can you tell me more about that melody? You were humming it last time too. It must be important to you. โอ้พี่แป๊บเข้ามาได้ละ It is all I remember from the moment of my โอ้มัน birth. อยู่ข้างบนเลยว่ะ A melody. A few lines of ปีนขึ้นไปเหรอ lyrics. มันเหมือนมันเข้าปล่องภูเขาไฟเว้ยแล้วมันก็เหมือนแบบ A foggy dream. แล้วมันก็วาร์ปขึ้นมาเว้ย So, who was singing it? โอ้ไอเฮียนี่มันข้ามคัดซีนมาเยอะเลยนะเนี่ย I have nothing else. Just that song. Huh? And the Frost Moon Scions who found me. They โอ้ยเฮียมันข้ามคัดซีนมาเยอะเลยว่ะพี่ but hope. อือหือ Before I even knew what was ไกล happening, แบบไกลจัดๆ they อะ were already calling me their goddess. And I had no reason to decline. Like two ไปหมดแล้ว lost เนื้อเรื่องกู infants unknowingly exchanged, I adopted their faith, and in return, อาจจะข้ามขนาดนี้ adopted me. But my adoption drops you into the story halfway through. What came before was scribbled onto the wrong pages, never even bound into the book. That sense of something missing only served to nurture their greed and doubt. And thus, I came to realize that this place was never truly my home. Greed and doubt? Oh, Moon Goddess, forge weapons for us, drive out our enemies, and expand our lands. Oh, Moon Goddess, heal our wounds, ease our suffering, grant us strength. They asked for everything, and I obliged. Until the day came when no answer could be given. If mortals can turn to the gods when they are ใครจะมอง powerless, เห็นวะเนี่ย มันลอยฟ้าอยู่นะ who เนี่ย do the gods turn to when they have nothing left to give? You've got Paimon there. In those days, the Frost Moon Scions cared more for faith than for truth. Reality rewrote the sky in words I could not understand. I did not want to read a tampered version. วันนี้พี่จะนอนกี่โมง Stopped looking. The ไม่รู้ real เหมือนกัน beginning of my story lies up there. ยัง on the ไม่รู้ moon, แต่เดี๋ยวรอ ไม่ง่วงเหรอ beyond my reach. หืม Like ไม่ a ง่วงแล้ว message carved for blind ไม่ hands ค่อยขนาดนั้นนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวง่วงคงไม่ where นอน no แหละ fingers can find it. Huh. So that's how it is. เดี๋ยวรอจบคัสซีนก่อนค่อยมาลงดัน พอมาแล้วบอก ผมเก็บของตัวละครรอแป๊บนึงคงจะเต็มแล้วเนี่ย196โอ้200 กว่าแล้วเขียนเยอะเกินนะไอ้สัส You should go. What, now? But you really don't look well. Did something just happen? Is there anything we can do to help? No. Aside from answers, I have nothing else to give you in return. This is the price of running away from home a second time. Running away from home?
she heading towards the food? Did all of Paimon's questions make her hungry? Do you still have many questions? I know I should offer more in return for your kindness, but I'm feeling a little worn out. Oh, we're so sorry about that. The Tsaritsa was right. Freedom always comes with a price. She said I could treat the Fatui as a second family, a second home. But in the end, they were no different. All they wanted in truth was ต้องบอล my กลับรถ power ติดไหม as the moon goddess. ไม่ติดครับผม I'd rather not dwell on such unhappy memories. อ๋อตายเลยอ๋อ I have fulfilled my promise to the Tsaritsa, though it has used up much of my power. So you see, this has nothing to do with betrayal. So, you're just staying here for now, resting and recovering your strength? Yes, What about these flowers? they have grown in Nod Cry for many generations. They're highly sensitive to the ebb and flow of Kuvaki. At times, I thought about using that relic the Frost Moon Scions had hidden away. I could sense the power within it. But going out is such a hassle. People might see me, and I promised Lauma I wouldn't show myself to anyone. Besides, I know it's gone now anyway. Really? Launa asked you to stay in hiding? Uh-oh, she's looking back at the food again. Paimon still got some little crumb cupcakes here. You could have these for dessert if you wanted. Lauma said she wishes to change the Frost Moon Scions, which is why she asked me to stay out of sight. I don't really understand what she meant, and to be honest, it's not something that concerns me. But I wasn't planning to see anyone anyway. If they found their way here themselves, that's hardly my fault. Lauma, the Maiden of the Grove. She is quite unlike any Frost Moon Scion I've ever met before. After hearing my story, she actually apologized for how the Frost Moon Scions treated me back then. She told us she feels like she's been living on the far side of the moon. Is that so? I actually got the opposite impression. She's been keeping her true power hidden away, afraid that people might be dazzled by its brilliance, and that they'd no longer be willing to look her way. So what do you wish for now? I wish to return to the moon, to the home where my story is written, right now.
That is all I wish for.โอเคเควสติดละโอเค หนึ่งจะลงแล้วบอกนะ เอาเลยก็ได้ครับ จะได้ไปนอน โอเคแป๊บหนึ่งผม ไม่มีข้างบนด้วยเหรอพี่เห็นเอางั้นเดี๋ยวเปิดข้างบนล็อกอ่ะพร้อมแล้วบอกนะพี่ไม่เดินเรื่องต่อแล้วพี่แค่เดินเปิดเสา อะไรนะ พร้อมแล้วบอกนะพี่ไม่เดินเรื่องต่อแล้วพี่แค่เดินเปิดเสา อ๋อได้ เดี๋ยวติดเนื้อเรื่องแล้วมันยาวกว่าตะเกียบติดยาวเลย มา โอเคอุ้ยนั่น โอ้ ไง มันไม่ให้ผมไอ้ที่ผมตีบอสผมไม่ได้4เลยนะได้แต่3นี่หัวจะปวด เปิดกันทีนี้แบบไหนคอยรอบติดคัสซีนเสา หนึ่งนะ โอ้มันตรงนี้นี่หว่าในเก็บมันก็เปิดครบแล้วเหลือเพียบเลยข้างบนข้างล่างตีบอสก่อนแล้วกันคนต้องจำก่อนนั่น แต่ของพี่มันต้องคือลงไอ้นี่ไม่ใช่เหรอลงไอ้ มังกรลงไปแล้ว พี่ลงมังกรไปแล้วเหรอ ลงไปแล้ว เราก็คือลงชายใช่ไหมพี่ลงชายให้ใครนะ นี่ไงมังกร ลงไปแล้วใช่ไหม ลงไปแล้วเนี่ย โอเค 0-1เห็นปะ อ่า เนี่ย1-1ยังไม่ลงเลยอุ๊ยกดผิดแล้วเดี๋ยวไปลงหมาแล้วเดี๋ยวเหลือเท่าไหร่ค่อยลงอย่างอื่นอันที่ชายนะ อื้อหือ This opportunity is quite hard to come by. Well then, amuse me. Surrender is a valid option. I promise I'll Leave the be fighting gentle. to me! Passable effort. Or time. Passable effort. Not bad. Not bad. You've got a trick or two. Amateur mistake. เหยียบขาด แต่ซัพพอร์ตดีมากเลยนะ เลือดลดจริงเพราะว่ามันตีแรงแต่ว่าแบบไม่ตาย เป็นเน็ตนะ เป็นเน็ตดี Shouldn't let your guard down. Pyroclastic surge! ลงมาเดี๋ยวนะลงมาเกือบเดินออกแล้วลืม อันนี้ใช่ไหมวันเดอร์ที่ผมมันได้บ่อยๆอยู่แล้ว ใช่ มันจะมีวันเดอร์กับการ์เดียเตอร์อ่ะผมบอก2แต่2อันนี้มันยูนิเวอร์แซลนะหมายความเหมือนแบบมันยูนิเวอร์แซลมากๆอ่ะก็เลยเหมือนแบบเลือกไม่ถูก อ่าฮะน้องหมา ใช่ ต่อไปน้องหมาเดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนตัวก่อนพี่ตีไม่เข้าไม่ใช่นะเปลี่ยนตัวนี้ตีไม่เข้า
Reduced to just standing around. กลับนี่หมาใช่ไหม ใช่ครับ ไม่มีตัวน้อยเกินไปเลยนี่พี่เล่นฟิตกับชายอะ ได้จ้า คือผมไม่มีจงรีไงหมายถึงว่าแบบไม่มีจงรี C2 ไม่ให้โล่ไม่ได้ เข้าใจ ไม่งั้นโล่พี่ไม่งั้นโล่สปอร์ตมันจะแข็งมากอะ มันไม่ได้ตัวอ่อนมันตีไม่เข้าใช่ไหมแต่ตอนลงดันจะแก้อาจมีผลจริงเพราะว่ายืนไม่ได้เลยดาเมจหนักมาก ซึ่งก็ไม่รู้ทำไมยืนไม่ได้งงเหมือนกันตัวบางเหรอหรือว่าไงหรือว่ามันต้องทำอะไรอีก มันกระเด็นไงอาจจะสายฟ้ามันกระเด็นเพราะมันเป็นไฟเนาะ หมายถึงชายจะแก้นะ ใช่แล้ว เขาอยากให้บวกเขาบวกเพิ่มเดินตาม โอ้โหแล้วมึงนะตีได้ไหมนั่นเลยได้โหสบายอย่างนั้นอะ มาแล้ว โอ้ลืมเปลี่ยนเป็นเน็ตด้วยแต่มันเปลี่ยนอะไรละ นี่ตีเข้าไม่ใช่ No time to lose. ตะกี้มันเป็นชายไงไอ้ตะกี้มันเป็นไอ้นี่ไอ้ที่ฮะ No time. Leave the fighting to me. น้องหนีแล้วพี่ By royal decree. You can run, but you can't hide. เมื่อไหร่มันจะปลดตัวใหม่มีแค่3ตัวเองบอสสัปดาห์หรือมันมีแค่นี้อยู่แล้ว บอสสัปดาห์มันมีมากกว่า3ตัวพี่ มันลงได้เรื่อยๆนะ มันลงตัวไหนก็ได้ แต่แค่ว่ามันจะจัดโปรโมชั่น30ให้แค่3ตัวแรกเฉย แล้วตัวอื่นมันคือตัวไหนบ้างอะไม่เคยเห็นตัวอื่นเลย หรือมันยังไม่ ๆ ปลด วิพี่กด F1 ดูดิF1 ถูกละ แล้วก็ดันเจียน แล้วก็ Many Domain insects ba? have a cross compulsion domain to follow the ใช่ light. จริงๆพี่เลือกอันไหนก็ได้นะ ทั้งหมดเนี่ยใช่หมดเลย We call that light hope. เนี่ยมันยังไม่ปลดล็อกเลย ไม่มันบอกว่ามันไม่ต้องปลดล็อกก็ได้ คือแบบถ้าพี่กดคอนเฟิร์มมันก็ไปเลย please complete อ๋อ ใช่ อ๋อถ้าไม่ไปcannot use quick challenge คือพี่ต้องไปจอยโลกคนอื่นอันเนี้ย อ๋อเหรอ ใช่ ไม่เห็นได้ทุกอย่างเลย This place is pretty. ไม่มันถึงว่าพี่ยังไม่ได้ปลดตามมันคือพวกนี้มันคือปลดตามเนื้อเรื่องไง ก็อย่างที่บอก มันก็คือไปต่อสู้แบบเร็วๆได้แต่ ต้องไล่เควสก่อนโอเค ใช่ อ๋อ104ไปลงอันนี้วันนี้อ๋อนี่นอนทุกวันอยู่แล้วนี่มันไม่เหมือนพวกสมุดใช่ไหมที่มีเป็นแบบวันใช่บอก ใช่ ใช่ครับใช่เนาะใช่แหละโอเค
เอมเบรมเนาะเอมเบรมเอมเบรมเอมเบรมลืมเปลี่ยนกลับเป็นเสี่ยว Brace yourself. This is gonna hurt. No time. Wings of darkness! Come, put up นี่ครับ Taking edges. Yeah. เดี๋ยวเข้ามาใหม่ เล่นตัวนี้ไม่ได้ เล่นตัวนี้แล้วช้าเปลี่ยนเป๊ะโอเค เอ้าอ๋อเดี๋ยวว่าเขาไม่ได้ Useless. Wrath from the sky. Lament. Worthless. Not that. Useless. Worthless. Try it here. Shouldn't let your guard down. 40,000ว้าว We go! Everybody! ไหนเอ็มเบรมฮ่าฮ่าเย่ใครๆก็ดูคิมซอนโฮ Worthless! Here! Worthless! โอ้โห มันทุบแรงพี่ มันเอาไม่อยู่ มาฉันไม่ไปรับประทานเลยโอ้แสงนี่เหรอมีแวบ ใช่แล้ว Brace yourself! แต่มันบัฟเยอะอยู่นะ มันมีแปะน้ำพี่ด้วย แสงหนึ่งเห็นเยอะแรงเลย No time to lose. หมดพอดีไม่ออกจากชิ้นเลยวันนี้สุดยอด เอาจริงดิ3 รอบไม่ออกจากชิ้นอะไรบ้าง New Player Challenge โอ้ค่อยเล่นขี้เกียจแค่ขอบคุณครับบอล ครับผม อ
ของพี่เรียบร้อยใช่ไหม หมดแล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมบอกนะ ครับผม เตะผมได้เลย จะได้พี่ได้ดีดกลับเข้ามาพอดี ไม่เตะกดออกเลย ถ้าไม่เตะผมกดออกเองได้ แต่ว่าถ้าพี่เตะพี่จะได้กลับเข้าห้องเลยไง ไม่ถ้าไม่เตะอะฝั่งนู้นจะเหลือตัวเดียวหรือว่าฝั่งนู้นจะโดนดีดออก อ๋อ ผมจะโดนเตะออก ตอนที่โดนดีดออกใช่ไหม ใช่ อยากรู้ระบบไปเฉยเพราะพี่กดออกเลยทีนี้พี่กดกลับมาซิงเกิลเลย ไม่เป็นไร โอ้โหที่ตรงนี้แม่งหีบเทียบเลย ความคิดเห็นไม่มีอะไรนะ เสียงพ่อ พ่อพูดอะไรวะผมไม่ได้ฟัง ได้ยินความคิดเห็นซัมฮาวด้วยกันดูผมดี I could get used to this. ถ่ายเลยเปิดเสาใหญ่ข้างล่างก่อนเฉยๆนอนเลยขออีกเสาหนึ่ง มีจะทำอะไรบ้างครับบอลคิดไว้ยัง นะฮะพรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างเหรอ ใช่ หมายถึงพี่ถามผมเรื่องงานหรือเรื่องอะไรวะ เรื่องงานละกันเรื่องอื่นไม่มีนี่เรื่องงาน พรุ่งนี้ต้องทำอะไรบ้างถูกไหมพี่ถามผม ใช่ เดี๋ยว ลองดูว่าไอโครงสร้างใหม่หรือความกระชับอะไรมันเรียบร้อยหรือยังอะไรเงี้ยคือเหมือนประมาณว่า เอาโมเดลใหม่ให้แกใช่ไหม ครับ ก็เหมือนประมาณว่าแตกประเด็นมาตรงนี้มันดูเวิร์นเวิร์กไปมันดูยังไม่ตรงจุดอะไรอย่างเงี้ยส่วนprinciple มันก็เหมือนแบบ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันยาวเกินไปมันสื่อถึงอะไร มันบอกคนหรือยังมันอะไรหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจจะต้องเขียนสเตียร์พร้อมให้มันดีขึ้นแหละส่วนคีย์เวิร์ดเดี๋ยวดูก่อนว่าแบบไหนเวิร์กเพราะว่าถ้ายังเป็นให้มันคิดคีย์เวิร์ดอะมันก็จะไม่ต่างจากอันเก่าเว้ยเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรจริงๆ เดี๋ยวจะแบบเป็นจีเนียร์ที่คาดไม่ถึงอีกไหมอะไรอย่าง Perfect เงี้ย weather for fishing. The sound of the rain Uh-huh. scares เดี๋ยวก็สุด us ความ away. สามารถในความ Once it นึกถึงมัน stops, ไปละ they're yours for the ตอน taking. นี้ ลองดูบางทีสภาวะกดดันนี่ก็เลยไม่ออก เป็นนั่งนอนนึกอาจจะได้ดีๆมาก็ได้ มีแต่ง่วงอ่ะตื่นมาก็ยังง่วงต่อไอ้เหี้ยหรือว่า เดี๋ยวลองดูอะไรใหม่ๆให้ไม่ได้อยากเก็ตอะไรเดิมๆขนาดนั้นแหละ แต่ว่าแบบ มันนึกไม่ออกว่าเขาอยากได้อะไรเลยบางทีแบบเสกของมาได้ก็จริงอ่ะแต่ว่าไม่รู้ทำอะไรไปเขาก็ไม่เอาอยู่ดี ก็พวกนายจะรบกวนพี่ต้องนั่งเช็คข้อมูลว่ามันถูกต้องด้วยไหมมันมีอันนี้ด้วยพี่เพราะลำพังผมอาจจะดูแค่ว่าบริบทมันครบไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบมันก็ต้องมีความเห็นของพี่ด้วย มันเป็นงานก็อย่างที่บอกมันต้องช่วยกัน บอลก็ต้องช่วยพี่แหละ ถึงเวลางานที่เป็นพี่ต้องดูพี่ช่วยอยู่แล้วไม่มีปัญหาส่งมาเถอะ ผมทำเต็มที่แล้วพี่ ผมไม่รู้จะยังไงละ
เข้าใจคือพี่ไม่รู้ว่า เรื่องมันยากหรือว่าตอนนี้บอลโนไอเดียไงมันเลยต้องถามว่ามันคือยังไงนะมันไม่เชิงโนไอเดียแต่เหมือนเขาอยากให้เอ็กเทนไปมากๆอ่ะแต่ก็ถ้ามันสรุปว่ามันก็คือโนไอเดียแหละพี่ คือบางทีพี่ก็มานั่งนึกว่าอาจจะเป็นที่พี่ก็ยังไม่สามารถบอกจุดหมายปลายทางให้ชัดเจนได้แบบอันนี้มันควรคือบางทีโนเลจพี่ไปไม่ถึงเหมือนกันต้องยอมรับเหมือนกันข้อนี้เพราะว่า100,000 ฎีกาแล้วพี่ก็จิ้มได้แค่สิ่งที่พี่พอจะรู้พอจะนึกภาพออก บางเรื่องมันอ่านมันก็ไม่ได้เข้าใจในรอบเดียวที่อ่านเลยนะมันต้องมาตั้งตีความอีกเหมือนกันไม่งั้นมันไม่มีศาสตร์นี้ให้คนเรียนหรอกมันถึงได้มีศาสตร์นี้ออกมาเพราะมันต้องมีการตีความถ้าอ่านปราดเดียวแล้วทุกคนเข้าใจหมดป่านนี้ก็คงไม่ต้องมีอาชีพทนายพี่คิดว่าทุกคนก็ทำได้หมดเลยมันมีสิ่งนี้ไม่อยากให้มี mindset ข้อนี้ก่อนแล้วกันว่าไม่ต้องไปรู้สึกว่าแบบเข้าใจพอหรือยังหรือว่ามันไม่เข้าใจหรือมันผิดบาปอะไรอ่ะมันก็แค่แบบยอมรับก่อนว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจแค่นั้นเข้าใจแค่ไหนก็แค่นั้นแหละส่วนอะไรมันจะปรับได้ไม่ได้มันต้องเสริมตรงไหนมันต้องช่วยกันอ่ะของผมปัญหาคือ มันไม่ใช่ปัญหาหรอกคือผมก็อย่างที่บอกคือผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมเข้าใจมากน้อยขนาดนั้นหรือเปล่าหรือว่าที่ผมถามมาคือมันยังไม่เข้าใจขนาดนั้นหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องเข้าใจโครงสร้างมันอีกนิดนึงหน่อยไม่งั้นมันก็เอาไปคุยยากผมว่าเข้าใจอาจจะเป็นประมาณนั้นก็ได้แต่ก็ขอบคุณครับวันนี้ที่นั่งช่วยกันดูครับครับแล้วฮะหมอกเหรอฮะเราก็อยากให้มันออกมาดีแหละแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงไม่เป็นไรอย่างน้อยมีอินเทนที่ดีเดี๋ยวมันก็มีทางมาเลยเพราะจริงๆวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องที่ยืนฟังพี่ต้นตอนก่อนเลิกงานให้ฟังเหมือนกันเดี๋ยวหาจังหวะเล่าให้ฟังถ้านี้ไม่เล่าเองเดี๋ยวพี่โต้คงเล่ารู้สึกว่าฟังแล้วก็น่าสนใจดีรู้สึกว่าน่าสนใจอีกรอบนึงหลังจากที่ตอนนี้รู้สึกว่ามันดูพายเรือแบบไม่มีทิศทางเท่าไหร่อ่ะพอพี่ต้นเล่าวันนี้แล้วมันดูมีทิศทางมากขึ้นแล้วตรงนี้90%ดูทำยังไงมันคือมันหาที่ลงไม่ได้ใช่ไหมเหมือนแกหาที่ลงได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันใช้คำว่าโรดแมพมันชัดเจนขึ้นว่าแบบตอนนี้เราทำงานแต่ละส่วนมันตอบโจทย์อะไรยังไงมันทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไรมันทำสิ่งนั้นไปต่อยอดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่แบบจ็อบ1ทำอันนี้จ็อบ2ทำอันนี้จ็อบ3ทำอันนี้แล้วมันภาพมันไม่ชัดแต่ก่อนอันนี้มันเป็นอย่างนั้นเอาไว้เดี๋ยวรอคุยพร้อมกันก็ได้ถ้ามันไม่มีจังหวะพี่โตเข้ามาเล่านะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเบื้องต้นในสิ่งที่พี่ฟังก่อนแล้วกันก็เห็นพี่ออกไปก็ยืนคุยสักพักนึงอยู่ผมก็ยืนอยู่นิดๆหน่อยๆแหละแต่ก็ไม่รู้อะไรขนาดนั้นตอนนั้นมันท้ายๆแล้ววันที่มามันไม่รู้เรื่องหรอกเพราะตอนพี่มาพี่ต้นเล่าใหม่อีกรอบพี่ออกมาเขาเล่าให้ดีมฟังประมาณ 40% แล้วพี่ต้นจะแบบเล่าใหม่อีกรอบพี่ตอนแรกพี่บอกว่าพี่ต้นไม่เป็นไรเอาสไลด์พี่ส่งมาก็ได้เดี๋ยวผมลองไปดูพี่ต้นบอกไม่ได้มันต้องเล่าอ่ะมันจะเห็นภาพมากกว่าพี่ก็เลยโอเคเกรงใจไงต้องเล่าอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็อยากฟังแหละแต่ไปถึงแบบรู้สึกเหมือนเพิ่งเล่าไปตะกี้ไงรู้สงสารต้องเล่าใหม่อีกแล้วอะไรเงี้ยเราก็เห็นใจโอเคครับไม่ว่ากันเข้าใจครับโอเคนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมขอบคุณมากครับปอนไปครับเช่นกันครับรับฝันดีครับพี่ครับผม